there was a secret chord that David played and it pleased the Lord. But you don't really care for music, do you? It goes like this, the fourth, the fifth, the minor fall, the major lift, the baffled king composing hallelujah, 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 hallelujah. Faith was strong, but you needed proof. You saw her bathing on the roof. Her beauty and the moonlight overthrew you. She tied you to a kitchen chair. She broke your throne, she cut your hair. And from your lips she drew the hallelujah, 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 hallelujah. Maybe I have been here before. I know this room, I've walked this floor. I used to live alone before I knew you. Seen your flag on the marble arch. Love is not a victory march. It's a cone and it's a broken hallelujah, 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 hallelujah. Was a time you let me know what's real and going on below, but now you never show it to me, do you? And remember when I moved in you, the holy dark was moving too, and every breath we drew was hallelujah, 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 hallelujah. Maybe there's a God above, and all I ever learned from love was how to shoot at someone who outdrew you. It's not a cry you can hear at night. It's not somebody who's seen the light. It's a cold and it's a broken hallelujah, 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 hallelujah. En aquel tiempo,
María en una boda en Cana de Galilea, y la madre de Jesús estaba allí. Jesús y sus discípulos estaban también invitados a la boda. Faltó el vino y la madre de Jesús le dijo: no les queda vino. Jesús le contestó: mujer, déjame, todavía no ha llegado mi hora. Su madre dijo a los sirvientes: haga lo que él diga. Había allí colocadas 6 tenazas de piedra para las purificaciones de los judíos, de unos 100 litros cada uno. Jesús les dijo: llenen las tenazas de agua. Y las llenaron hasta arriba. Entonces les mandó: saquen ahora y llévenselo al mayordomo. Ellos se lo llevaron. El mayordomo probó el agua a partir del vino, sin saber de dónde venía. Los sirvientes sí lo sabían, pues habían sacado el agua. Y entonces llamó al novio y le dijo: todo el mundo pone primero el vino bueno, y cuando ya están bebidos, el peor. Tú, en cambio, has guardado el vino bueno hasta ahora. Así, en Caná de Galilea, Jesús comenzó sus signos, manifestó su gloria y creció la fe de sus discípulos en él. Palabra del Señor. Que hace que esa unión sea indisoluble hasta que la muerte les separe. Y es que el amor, hemos leído la primera lectura de 1 Corintios, el amor no es, si es verdadero, el amor de lo que es verdadero es para siempre, tal como está en el pensamiento de Dios. Otra realidad es la realidad del ser humano, que está siempre acechando la tentación, el pecado, pero en el pensamiento de Dios, la unión del matrimonio es para siempre, hasta que la muerte le separe. Y nos decía, pues, ¿cómo es el amor es todas las exigencias que tiene el amor: es paciente, es afable, no tiene envidia, no presume, no se engríe, no es educado, no es maleducado, no es egoísta, no se irrita, no se alegra de la injusticia, goza con la verdad, disculpa sin límites, cree sin límites, espera sin límites, aguanta sin límites. El amor no pasa nunca. Aquí hay una verdad: el amor, más que un sentimiento, es una decisión. Cuando usted viene, yo le voy a preguntar si usted viene libremente. ¿Están dispuestos? La primera pregunta: sí, estamos dispuestos. Es una decisión. Es más que un sentimiento. Los sentimientos son como las olas vienen. Hoy podemos amanecer contentos, mañana tristes, así. Los sentimientos son muy efímeros. La voluntad. La voluntad es algo que es una, amar es una decisión, más que un sentimiento. Amar es sobre todo una decisión. Entonces decía, bueno, el amor es paciente, cuando se ejerce la paciencia. Cuando se acaba uno de 15, está uno muy estresado. El amor es paciente, es más que un sentimiento. Decido amarte, y porque he sido amante, tengo paciencia. Y si fuera simplemente sentimiento, que me sentiría simplemente que hacer las cosas, solo hago lo que primero que se me. El amor es una decisión de decir, decido amarte para siempre. Ahora bien, somos frágiles, la verdad es que para siempre es muy fuerte, porque eso significa hacerse vivir con todos los cuerpos. Si lo amo, lo demasiado lento, pero yo sé que con Cristo lo puedo hacer. Y ese es el misterio, ¿verdad? El sacramento del matrimonio. Es decir, y dice el catecismo de la Iglesia Católica, hablando de la gracia del sacramento: da a los esposos la gracia de amarse con
danos, esposo, la gracia de amarse con el amor con que Cristo amó su iglesia, como Cristo amó su iglesia hasta la cruz, hasta la entrega de sí mismo en la cruz. Danos, esposos, y esto es muy hermoso, William, también lo tenemos presente. Es una gracia que no la producen ustedes, ni con su pensamiento, ni con su sentimiento, ni con su decisión. Eso es lo que aporta Cristo a la unión de ustedes. Esa gracia especial para amarse con el amor con que Cristo amó a su iglesia. El sacramento del matrimonio da la gracia, el sacramento de la gracia perfecciona el amor de los esposos. Si nos queremos, claro que se quiere, pero perfecciona ese amor. Una gracia que Dios aporta para que ese amor sea más perfecto, más puro, más generoso. Y dice también el catecismo que reafirma la unidad indisoluble y lo santifica en el camino de la vida. ¿Sí? Ustedes, cada sacramento nos da la gracia santificante, ¿verdad? Cuando nos bautizamos, hay una gracia que estuviera como una radiografía, un escáner de la gracia, que después de bautizados hay una unión con Jesucristo, mi mejor testador, ¿verdad? Y cada vez que recibimos un sacramento es así, recibimos la Eucaristía, cuando recibimos la perdón de Dios en la confesión, Dios nos da su gracia santificante. Es como que es algo divino que llega a nosotros. No es algo imaginario, es una obra de Dios en nosotros. Bueno, ahora que salga, ya casado, el viernes cambia, ¿verdad? La gracia de la pareja, y ya no lo podemos entender, porque el sacramento del matrimonio nos santifica. No nos santifica en nuestras ideas de tu vida. Lo humano no sabe, dice Jesús, lo que nace de la carne es carne, lo que nace del espíritu es espíritu. Gracias al Señor. La carne no sirve de nada, el espíritu es quien da vida. Y usted viene a recibir, viene a hacer una obra de teatro, viene a recibir ustedes un don divino, un don que viene de Dios, un sacramento que viene de Dios, sacramento que brota de la obra de Dios y que nos santifica, que nos llena de Él. Bueno, yo los animaría pues a reafirmar esta voluntad constantemente y sobre todo en la Eucaristía, ¿verdad? Saber que Jesús se hace presente en la Santa Misa, se hace presente su cuerpo, su vida divina en la Santa Misa y que es sacramento de amor. Y cuando recibimos a Jesús, nosotros nos convertimos en Jesús, Cristo nos da su vida y entonces ahí va a haber la fuerza para renovar el amor de uno de este vínculo sagrado que se va a realizar en este momento. Nos ponemos con un pie, por favor. La Iglesia y la comunidad cristiana ahora reunida. Cristo bendice copiosamente su amor y les da fuerza con un sacramento especial para que se guarden mutua y perpetua fidelidad y puedan cumplir las demás obligaciones del matrimonio. Por tanto, ante esta asamblea les pregunto sobre su intención. William, Roberto, Inge y Pamela vienen a contraer matrimonio sin ser coaccionados, libre y voluntariamente. Están decididos a amarse y respetarse mutuamente, siguiendo el modo de vida propio del matrimonio durante toda la vida. Están dispuestos a recibir de Dios responsable y amorosamente los hijos en la adversidad, en la salud y en la enfermedad, y así amarla y respetarla todos los días de tu vida. Sí quiero. Pamela,
quiere recibir a William como esposo y promete serle fiel en la prosperidad, en la adversidad, en la salud y en la enfermedad, y así amarlo y respetarlo todos los días de tu vida. El Señor confirme con su bondad este consentimiento vuestro que habéis manifestado ante la iglesia y les otorgue su gloriosa bendición. Lo que Dios ha unido, que no lo separe. Esposo, te felicitamos, un aplauso. Voluntariamente aceptado y
coman todos de él, porque esto es mi cuerpo, que será entregado por ustedes. Del mismo modo, acabado la cena, diciendo: tomen y beban todos de él, porque este es el cáliz de mi sangre, la sangre de ser por muchos para el perdón de los pecados. Hagan esto en conmemoración. Todo honor y toda gloria por los siglos de los siglos. El amor de Dios ha sido derramado en nuestros corazones con el Espíritu Santo que se nos ha dado, digamos con fe y esperanza. Padre nuestro, que estás en el cielo, santificado sea. Venga a nosotros tu reino, hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en la tentación y líbranos del mal. Vamos a dar una bendición crucial. Se ponen ellos dos de rodillas y nosotros los demás oramos en silencio un momento. Pidamos a Dios que estos esposos que han venido a la lugar para unirse al matrimonio por la participación de la sangre de Cristo vivan siempre unidos en el amor. Oramos en silencio. Oh Dios, y con tu poder creaste todo de la nada, y desde el comienzo de la creación hiciste al hombre a tu imagen, y le diste la ayuda inseparable a la mujer, de modo que ya no fuesen dos sino una sola carne, enseñándonos que nunca será lícito separar lo que quisiste fuera una sola cosa. Oh Dios, que consagraste la alianza matrimonial como un gran misterio, y has querido prefigurar en el matrimonio la unión de Cristo con la Iglesia. Oh Dios, que unes la mujer al varón y otorgas a esta unión establecida desde el principio la única bendición que no fue abolida ni por la pena del pecado original ni por el castigo del diluvio. Mira con bondad a estos hijos que unidos en matrimonio piden ser fortalecidos con tu bendición. Envía sobre ellos la gracia del Espíritu Santo para que tu amor derramado en sus corazones los haga permanecer fieles en la alianza con tu madre. Abunde en tu hija Pamela el don del amor y de la paz e imite los ejemplos de las santas mujeres cuyas alabanzas podrán aparecer. Confíe en ella el corazón de su esposo William, teniéndola por copartícipe y coheredera de una misma gracia y una misma vida, la respete y la ame siempre, como Cristo ama a su iglesia. Y ahora, Señor, te pedimos también por estos hijos suyos. Permanezcan en la fe y amen tus preceptos, que unidos en matrimonio sean ejemplo,
por la integridad de sus costumbres y fortalecidos con el poder del Evangelio, manifiesten a todos el testimonio de Cristo. Que su unión sea fecunda, sean padres de probada virtud, vean a los hijos de sus hijos y después de una feliz ancianidad llegue a la vida de bienaventurados en el reino celestial. Por Jesucristo nuestro Señor. Amén. El cuerpo y la sangre de Cristo nos guarden para la vida eterna.
Sacerdote, lo importante es acompañarlos en oración para que ustedes sean testimonio para todos nosotros de que el amor todo lo puede, de que el amor lo vence todo y lo puede todo. El amor con mayúscula, ¿verdad? Es el amor sin límites, el amor que todo lo da y que todo lo espera.
nos unimos para pedirle a Dios por ustedes, su familia y todos los que estamos acá, para celebrar, para darle gracias a Dios y celebrar. Primero darle la bienvenida a la familia López Chavarría, a la familia Céspedes Mora, a todos los amigos que estamos aquí reunidos hoy para celebrar la boda de estas dos grandes personas, Willy y Pamela. Estamos todos aquí presentes, muy orgullosos y felices de poder estar compartiendo un día tan especial con ustedes. Queremos brindar por su felicidad, por el futuro y por su familia. Que este sea el inicio de una nueva etapa llena de alegrías, aventuras y aprendizajes. Que nunca les falte el amor y la confianza y la comunicación. Que siempre se cuiden y se respeten mutuamente. Y que Dios los bendiga y los acompañe siempre. Así que les pido a todos, levantemos las copas y digamos todos juntos, que vivan los novios. Aprender a ser feliz, a ser
que soy un lobo que corre por la selva en busca de una loba para ser feliz. Nunca pensé que pudiera ser tan feliz aquí. Silencio en esta jungla de aromas y colores. Volando el tiempo en esas dimensiones, ya que hay tantas razones para ser feliz. Recordar con dulzura lo que vi por ti, santas revoluciones perdidas en el tiempo, teniendo agresiones penetrando en ti. Con dulzura lo que vi por ti. Será mejor que te quieras más a ti que a mí. Sueños del despierto, te quiero amar por dentro. Desapareciendo voy detrás de ti, mujer. Estás feliz, sonríe el sol. Para seguir y no rendirme, el corazón me lo pidió, hizo sentir amor sin fin. Escribí estas frases para ti, Valentín, otra razón para escribir y no dormir. El corazón me lo pidió, hizo sentir amor sin fin. Amor sin fin, enamorado del absurdo. Voy a disfrutar las cosas bellas de este mundo. El corazón me lo pidió, quiso sentir amor sin fin. Buscaré una flor en mi jardín, Valentín. Haré vibrar sus pétalos con mi guitarra. El corazón me lo pidió, quiso sentir amor sin fin. Amor sin fin. Está moribundo.
fin, aunque es patético que tenga que decirlo, el corazón me lo pidió y lo sentí, amor sin fin. Caminando por las calles, que me hablan
alguno. ¿Qué más puedo decir de por sí? El dolor también se acaba con el tiempo. Intento creer que estaré por ti en paz. Siempre he querido lograr amor así. El amor es libertad, no sufrimiento. Amor a quien me haga sentirme bien. Quien mire entre mis ojos y vea quién soy sin que tenga que decirle lo mucho que la quiero, lo lejos que me lleva. Que sienta lo que siento y siempre una semilla en mi corazón. Prometo conocerla y saber quién es para darle a lo profundo, darle todo mi cariño, decirle cosas lindas que cuando ella quiera amar con transparencia. Para ustedes, damas y caballeros, complaciendo con el repertorio. Porque creo en el amor.
pero hace tiempo que ya no me reclaman. Al fin logré comprender. Soy un marín, pero con fuertes deseos. Y tengo que practicar para aprender a ser mejor en el amor. Tengo que practicar para aprender a ser mejor en el amor. Fue culpa de la verdad. Soy sincero porque creo en el amor. Fue culpa de la verdad. Soy sincero porque creo en el amor. Algún vacío en el alma, refugio.
pienses en mí empiece a temblar. Parece ilógico pensar en ganar esta guerra por sentir su cuerpo caliente. Más que un rosa.
lenguaje del alma a revelar lo que somos realmente. No tengo más que decir al respecto a estas palabras, se las llevará el viento. Así, así.
rescatar algo que valoro. Tuve que apostar el todo por el todo. Lo hice por la vida y por la tierra. Esta oración se hacía evidente. Después de caminar entre la historia, después de levantarme con las ratas, desenmascaré todas las mentiras. Salir es ganar la batalla imaginaria.
ganas. Que sean muchos años de bendiciones. Gracias, perdón para servirles. Me quedaría a la fiesta, pero tengo que ir a cantar.